Apakah kamu tahu, mekau merah adalah spesies burung besar berwarna cerah yang berasal dari Amerika Selatan, khususnya di wilayah hutan hujan tropis dan savana, di mana mereka hidup berkelompok dan mencari makanan berupa biji-bijian, buah-buahan, dan sayuran, serta memiliki kebiasaan membuat sarang dengan membuat lubang-lubang di pohon atau celah-celah batu. Dengan betina bertelur sekitar 2-4 telur kecil yang dierami selama 26 hari. Mekau dikenal karena kecerdasannya dan kemampuan menirukan suara manusia. Namun mekau merah terdaftar dalam CITES Appendix I yang melarang perdagangan internasional tanpa izin khusus. Sehingga berbagai organisasi dan negara bekerja sama untuk melindungi habitat dan mengurangi penangkapan ilegal.